Yeǧǧa-d asirem, asirem tɣurr-it targit. Am ugeṭṭum itleqqem yekni ujeǧǧig iqubel-it. Kra i iṛebba icebbeḥ-as udem, yeger-d ufus igzem-it. Neɛya deg uxemmem, ula i nexdem, ad nefk azuɣer i ddunit. Abrid-nni d-yewwin yezga tezdeɣ-it tagut. Ɛerqent-iyi tuɣalin anda llan wussan n tefsut. Ttazun deg-i tilaqmin ay tebɣiḍ ay ul ttulut. Ziɣ ur yessin, ziɣ ur yessin, a wi s-innan kullec ur yettfut. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ur ttugad a yelli, ur ttugad, ur ttugad. Aql-i akkid-m, ur kem-ttaǧǧaɣ ara. Courage a yelli. Ay baba. A Ṛebbi, efk-as ṣṣber. Efk-as talwit i leɛnaya-k a Sidi Ṛebbi. Yal iḍ ittbeddil di lemnam. Amzun yebɣa acu ay d-iniɣ. Lxir kan a yelli, ur ttugad, aql-i yid-m. A baba, ugadeɣ. Ad twaliḍ ṭṭlam ɣef wallen-iw. Yettduxu leɛqel-iw. Ur ttugad, ur ttugad a yelli, ur ttugad. Ul-iw yeqber. Ur ttugad. Ugadeɣ ma yella acu t-yuɣen. Aql-i yid-m, ur kem-ttaǧǧaɣ ara. Ad m-d-fkeɣ ad tesweḍ aman. Ax a yelli, ax. Courage, courage kan a yelli, courage. Courage a yelli. Courage. Ad m-d-ifk Rebbi ṣṣber. Ad m-d-ifk Rebbi ccfa. Ad m-d-ifk Rebbi ccfa. Ferruǧa! Ferruǧa! Azul fell-am a Amal. Axir. Ɣas ur tettbar iman-im kan, ad d-uɣaleɣ s tisura d la grève. Ur kfunt ara la grève-agi. Melmi kan neqqim sin n wussan. Lukan neḥseb acḥal n wussan n la grève, ad naf ɛeddan sin wagguren. Ddnub i arraw-nsen, meqqar f iman-iw ad ruḥeɣ ɣer tmeɣra. Tameɣra? Amek i zewǧen ta? Mmi-s xalti, tessneḍ-t? Win akken i tettemliliḍ yid-i. Ur cfiɣ ara fell-as. Maɛlic, iyya meqqar ad nɛeddi. Iyya. Ṣbaḥ lxir a yelli. Lxir a baba. Anta lqahwa-k? Ṣaḥit. Smaḥ. Semmeḥ-iyi a baba, sfeqɛeɣ-k leɛca. Yal iḍ yettbeddil Masinisa di targit. Urgaɣ yeṭṭef-iyi acebbub-iw yeddawar yes-i. Ad as-nefk taɣawsa i yeṭṭef deg ufus-is. Ad ig Rebbi d lxir kan a yelli. Qqaren tirga mxalfa. Ncallah. Ncallah a baba. A baba. Anɛam a yelli. Ur tettsewwiqeḍ ara ass-agi, ad yi-tawiḍ s axxam-iw, wellah cedhaɣ. Teẓriḍ a yelli ur zmireɣ ad beṭleɣ nekkini ssuq. Ssuq ad sewwqeɣ, tameddit mi d-uɣaleɣ ad d-ɛeddiɣ ɣur-m. Akken d-tenniḍ. Ulac akk ddwa qbel ad truḥeḍ ɣer ssuq. Awi-d aḍellaɛ-nni-inu, rnu-d taɛekkazt. Ad tt-id-awiɣ. Annaɣ a Rebbi di leɛnayt-ik, efk-as lǧehd d ṣṣber, ur tuklal ara. Seg wasmi tewweḍ yemma-s leɛfu Rebbi, ur tufi iman-is. Annaɣ a Rebbi deg leɛnaya-k, sixef-as ccedda, i leɛnayt-ik a Rebbi. Atni dagi, ad truḥeḍ ad ten-tawiḍ. Ṣaḥit. Ulac akk ddwa meqqren ma truḥeḍ. Ur sɛiɣ d acu a yelli, qqim kan ad kem-weṣṣiɣ. Ad kem-weṣṣiɣ a yelli, Ɣur-m anda tettekkseḍ leqder ɣef yimɣaren-im. Ɣellḍen akk medden, ala Rebbi ur ɣellḍen ara. Ɛni deg umkan imawlan-im. Ncallah a baba, ur ttqelliq ara iman-ik, xas kkes aɣbel. Ncallah. Ẓriɣ, si lǧiha-inu, ala lxir ay yellan. Ṣaḥit a yelli, ṣaḥit. Ẓriɣ, tura nekkini ad kkreɣ ad ruḥeɣ ɣer ssuq. Ɣur-m anda ad tekkseḍ leqder fell-asen. Ḥader! A baba, atan weṣṣaɣ Si Lyaman d acu teḥwaǧeḍ. Ṣaḥit. Lxir a Nna Ɛelǧiya. Ɛeslama-m a yelli. Ɛeslama. Ama ẓriɣ-kem cedhaɣ a taɛzizt-iw. Zgiɣ steqsayeɣ fell-am Ferruǧa d Newwara. Ad isal fell-am lxir. Anect-agi akk i tcedhaḍ? Yak d lxir i kem-id-yessufɣen deg uxxam-im a yelli. D lxir. Iḍelli ibedd-iyi-d Masinisa di lemnam, yenna-yi-d uɣal-d s axxam-im. Ur ttagad a yelli, d lxir ncallah. Ncallah. Acḥal aya ur d-tbaneḍ ara a Tiziri? Lɛeslama-inem. Yuɣal-d sser tamurt. Lɛeslama-inem a Tiziri. Lɛeslama-inek ula d keččini. Aṭas i tt-yeqqaren selbeɣ. Efk-iyi lweɛd. Efk-as a yelli lweɛd, efk-as. Hat. Ad d-yuɣal Masinisa. Ad d-yuɣal. Ad yi-d-yawi akustim, takrabaṭ, isebbaḍen. Ad d-yuɣal. Ad d-yuɣal. Ncallah, ncallah seg imi-k a Rebbi. Ad k-d-yawi kullec, awi-d kan ad d-yuɣal Masinisa. Ax, ax, tigi awi-tent akk. Ala, ḥwaǧeɣ ara idrimen. Ḥwaǧeɣ ara idrimen. Ad d-yuɣal Masinisa. Ad d-yuɣal. Ad yi-d-yawi akustim, takrabaṭ, isebbaḍen. Ad d-yuɣal. Ataya, ad d-yuɣal. Akka meskin si zik, deg wasmi mmuten imawlan-is. Wellah yettɣaḍ meskin. Ddunit tettɣurru. Aḥlil win iɣḍer zzman. Akka yeffeɣ-it leɛqel deg wasmi mmuten imawlan-is meskin. Yal yiwen acu i s-yekteb Rebbi di ddunit-agi. Akka. Yelli kem-ǧǧiɣ ihi ttsellim ɣef Newwara akked d umɣar-im. Ad ɛeddiɣ ɣer tḥanut. Yerbeḥ. Qal axir nɛel. Lukan ur d-tusiḍ ara, at wexxam merra ad xaqen fell-am. Ayen ur d-ttaseɣ ara, nekk d wagi d axxam-iw. Dayen baba i yuḍnen, ulamek ad t-ǧǧeɣ weḥd-s ad d-aseɣ. Ruḥ a yelli ɛzizen, ruḥ. Lxir a baba. Ah, mreḥba yes-m a yelli. Ḥaca ma yelli, ḥaca. Amek i tettiliḍ? Aql-aɣ akken yebɣa Rebbi. Semmḥet-iyi ɛeṭṭleɣ fell-awen. Dayen baba i yuḍnen. Aql-akem meɛdur. Ma tbeddeḍ ara kemm ɣer baba, anwa ara ibedden ɣur-s? D ṣṣeḥ. Atan ur t-walaɣ ara. Ayen ɛni d-yedda ara yid-m? Ɛni mazal-it yerfa fell-aɣ? Ala, baba mačči seg widak yettaṭṭafen ccḥani. Ayen i yellan deg wul-is i yellan deg yiles-is. Ala a yelli, mačči d ayagi i d-qesdeɣ. I Ferruǧa ulac deg uxxam? Wellah cedhaɣ aṭas, aṭas. Ferruǧa, iferrej-d Rebbi fell-as s lxedma. Ad tɛawen iman-is meqqar cwiṭ. Ad tt-iɛin Ṛebbi. Ferruǧa teɣra teḥrec. Yerna d taqcict lɛali. Iḥrez Ṛebbi. D acu tt-yuɣen? Tuḍen? Ur ttqelliq ara iman-im. Tura ad s-yekkes. Truḥ kan ad tsew cwiṭ n waman, ad d-tuɣal. D aqber kan i teqber. Acu n waḍu i kem-id-yewwin ad ḥemmleɣ? Acu d la surprise-agi a Tiziri? Ferḥeɣ aṭas, aṭas mi kem-walaɣ. Cedhaɣ-kem aṭas, aṭas. Tura kan heddreɣ fell-am. Kulci mebruk lxedma. Allah yesselmek a weltma. Iyya, iyya ɣer texxamt, sɛiɣ acu ara m-d-iniɣ. Akken ay yella akken. Tferḥeḍ almi tettuḍ ur d-tenniḍ ara ula d mselxir. Dayen a baba. Wellah ad iyi-ɛerqent. Semmeḥ-iyi. Ḥaca ma yelli, ḥaca. Mselxir a yelli. Mselxir a yemma. Iyya a Tiziri, iyya ɣer texxamt. Ayɣer a tameɣrt-iw? Acu i kem-yuɣen armi tekkreḍ akken? Nnaɣ ay amɣar, i iḥulfan s tyita, ala win yewten d win yettewten. Acu n lbumbat-agi d-tenniḍ? Taqcict segmi d-tekcem, lehdur-is d tament. Jmaɛ liman, ma rniɣ-as ddqiqa dagi. Ala, ur reffu ara, aǧǧ ad ak-d-sfehmeɣ. Beɛɛed akkin fell-i! Wellah ma rniɣ awal yid-m! Ih, ɣur-k lḥeqq ay amɣar, ad trewleḍ ula d keččini. Tiḍ meẓẓiy d tagujilt ur sɛiɣ yemma. Mi meqqreɣ, ferḥeɣ zewǧeɣ. Mi d yir tawenza, lferḥ-nni yuɣal-iyi-d d aɣilif. Ttwaɛezleɣ, wwiɣ-d di rrif. Ula d baba meskin yebɛed fell-i. Am akka i yura. Ṣebreɣ kan. Ncallah am ass ad d-yuɣal. A Ṛebbi, ar ɣur-k kan i ttɛenniɣ. Ayɣer ara tettcewwileḍ akk iman-im annect-agi? Ayen ad tettuḍ ɣef wayen yellan ara. Ur ssehlak ara iman-im a weltma. Ur sfillit ara i wayen n dir. Qṭeɛ ara layas. Neɣ Ferruǧa weltma. Bezzaf i ṣebreɣ. Ul-iw yeqber. Acḥal aya ur d-iban lexbar-is. Ugadeɣ ma yella acu t-yuɣen. Amek ur ṣṣabreɣ ara iman-iw? Xzu cciṭan. Xzu cciṭan a Tiziri. Ur ssehlak ara iman-im. Ncallah ala lxir ara yili. Ugadeɣ ad isemmeḥ deg-i. Ad ibeddel s tayeḍ. Tiḥdayin n temdint weɛrent, ma bɣant taɣawsa ttawḍent. Ugadeɣ fell-as. Ugadeɣ ad ibeddel a Ferruǧa, ugadeɣ. Wagi d awal am d-yezwaren Tiziri. Ɛni tcukkeḍ di gma? Barka ur ssehlak ara iman-im. Masinisa ad d-yuɣal. Sferḥ-iyi-d. Ad d-yuɣal wergaz-iw. Ha? Ini-yi-d. Masinisa ssneɣ-t. Yezmer ad iɛac bla-kem. Ɛzizeḍ ɣur-s. Ul-is yeččur d leḥnana. Leḥmala-inem ɣur-s ur tesɛi ara tilas. Aha tura, berka-kem imeṭṭawen. Maca ad tesɛu ula d nekk yili, wic anta iṣebren tayeḍ. Tessneḍ ad tehḍeṛ i tmeɣbunin? Ala, ala i tmeṭṭut n gma umi ssneɣ ad hedṛeɣ akkagi. U yerna seg wul. Ẓriɣ nḥerwa akked lɛibad nniḍen. Ala kemm i sɛiɣ d taḥbibt-iw, axi teẓriḍ. k-d-tenna Ɛelǧiya. Ssineɣ d Tiziri. Wissen sani ara tetteddu? Imi k-tenna Ɛelǧiya, iban kan tusa-d ad tawi lqecc-is. Acu ad texdem dagi? Lukan nekki d nettat, wellah ar ad ɛawdeɣ zzwaǧ. Mazal-itt meẓẓiyet. Acḥal ara teggan i Masinisa? Ahat ula d netta yezweǧ ɣef yiman-is. Irgazen tura, ulac laman deg-sen. Lukan ad d-telhumt d ccɣel-nkent, maca xir. Kem ad d-tekkremt d la politique d amencar deg zugad lɣaci. Lhumt d ccɣel-nkent. Xas ɛṭic ara d-nini, tagi d ddunit, wa s-tefk wa tekkes. Ulac laman deg-s. Ulac laman deg-s. Tesliḍ ara ɛni? Tiziri tuɣal-d ass-agi s axxam-is. Ẓriɣ. D nekk i yeddan yid-s s axxam. Meskint, wellah ma tuklal teqcict am tinna. Ad yili Rebbi yid-s, d aya ad d-iniɣ. Teɛya tzux Newwara, ih, ad s-tezweǧ imi tezwaǧ nniya. Ami tt-tqal ha-tt-an acu texdem. Ami yexla uxxam-is, ha-tt-an nniya anda tt-tessaweḍ. Am d-rnuɣ tayeḍ, ur yi-d-qqar ara belli ur tesliḍ ara. Acu i yeḍran diɣ? Yelli-s n Lwesni Lwerdiya. Wahiba, acu i tt-yuɣen? Tuɣal-d ar uxxam. Atas, yelɛen, ur yi-d-rni ara lhemm-im. Di leɛnaya-m, tixer-iyi lqil u lqal-agi. Anwa i m-yennan? D tiṭ-agi yettwakalen s iẓran. Taqcict meskint am tbuzett n lher yetɣaḍ. Ur tuklal. Mani baba-s yeɛdel ur biɛen ilan agemmaḍ. Yefka-tt i yiwen deg-sen, ami tewweḍ tufa yesɛa arraw-is. Aha kan kemmini, lukan telhiḍ, ur tɣellqeḍ ara tawwurt-im ass kamel, ala tizenqatin. Wellah ma tsetḥiḍ. Ẓer belli tessexlaɛeḍ-iyi. Ɛni d kemm i isewwen lqahwa ass-agi, a Salima? Anwa bɣiḍ ad isewwen nniḍen? Ixi teẓriḍ belli Cabḥa truḥ s axxam-nsen. Ṣaḥḥit a tuḥrict, am temliḥt ifassen. S kra txedmeḍ d aẓidan. Di leɛmer-iw ur sriḥeɣ lqahwa am tagi. Nniɣ-ak keččini ma tebdiḍ tmesxir-ik, acu i k-izemren? Ula d kemmini ma tkerseḍ akken tanyirt-im, acḥal i tẓeyneḍ. Tettbineḍ-d am lmalayka. Teẓriḍ a Salima? D acu kan, ad ḥemdeɣ Rebbi, ad t-cekkreɣ. Yefka-yi-d kullec. Yerna-yi-d tameṭṭut s zzin-im. Axi ça va, akka tura, amek i tḥusseḍ iman-ik, telhiḍ? Tesderwceḍ-iyi a Salima. Ini-yi-d, atan xedmeɣ la commande. Bɣiɣ ad nɛiwed les douches akked la peinture de l'hôtel. Acu tenniḍ? Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ a Sami, ula d kečč tesderwceḍ-iyi. À chaque fois, qqareɣ-ak-id ayen twalaḍ yelha xdem-it, bla ma tcawreḍ-iyi-d. Ula d ɛemmi Muḥ akka i k-id-yenna. I twalaḍ, lɛibad yelhan ileḥḥun akk s ṣṣfa d nniya, lɛibad akk ḥemmlen-ten u ttqadaren-ten. U kečč a Samir, Allah ibarek, lɛibad akk ḥemmlen-t u ttqadaren-t. Tebɣiḍ ad tettneḥcameḍ neɣ d acu? Ẓriɣ belli ur stahleɣ ara annect-agi n ccekran. Waqila tugadeḍ ad k-wten s tiṭ. Mačči d tiṭ i ugadeɣ a Salima. Ussan-agi iqelleq-iyi Ferḥat, mmi-s n ɛemti. Akken i t-waliɣ iɛedda akkin i Murad. Ur yeɛǧib ara awal-nni-ines. Yesɛa allen izirden. Aql-i tqellqeɣ, ugadeɣ aṭas ɣef ɛemmi Muḥ. Nniɣ-ak a Samir, ur ttugad ara, baba yeẓra acu ixeddem. Awi-d ukan a Salima. Amek, ça va, Salima? Tettḥulfuḍ cwiya, ça va? Teryaḥeḍ akka cwiya? Tura ttḥussuɣ iman-iw ça va, xir n zik-nni. Cwi kan tikwal sɛuɣ les douleurs, yernu ttḥussuɣ iman-iw fecleɣ. Ok, ẓriɣ amek ara nexdem. Ddwa-nni amezwaru i m-d-fkiɣ akken ad m-sneqseɣ seg-s, d acu kan ilaq ad tesweḍ di lweqt akka. Ad tekkseɣ bla ṭṭbib. Ɣas ma tettu ad tt-id-tesmekti, yerna ad tett di lweqt. Ncallah. Ɛelxir fell-awen. Ɛelxir a madame, merḥba yes-m. Nekk i d-iseqsan abrid iɛeddan ɣef teqcict-nni iɛawnen deg l'opération. Ah, lɛeslama-m, yewwi-kem-id Rebbi di lawan, ha-t-a dɣa zdat-m. Ur yi-d-qqar ara, neɣ ami d kečč d udem n lxir, ad k-yeǧǧ Rebbi, ad k-iṣeḥḥi Rebbi, ad k-yeǧǧ Rebbi, ḥaca leɛnaya-k a mmi, leɛnaya-k a mmi, neɣ ama lukan mačči d keččini, amek ara teḍru yes-neɣ? Ulac aɣilif a madame, d lwaǧeb-iw kan i xedmeɣ. Kkes aɣbel i wul-im a madame, i yelli-m-nni, amek tella? Labas, Rebbi. D tameṭṭut-ik? D tameṭṭut-iw. Isem-is Salima. Yerna d nettat i kem-iɛawnen. Ad kem-iḥrez Rebbi a yelli, ad m-d-ifk Rebbi ddwa ḥellu. Ad kem-icfu Rebbi, ncallah. Ad kem-iḥrez Rebbi, ad ken-id-yerzeq Rebbi a yelli dderya n leḥlal, ncallah. Naɛam. D nettat i kem-iɛawnen, mačči d nekkini. Ad ken-iḥrez Rebbi a wladi, ad ken-id-ifk Rebbi i yebɣa wulawen-nwen. Ad ken-ideggem Rebbi deg lxir, ncallah. Ihi, nekkini ad ken-ǧǧeɣ ad ruḥeɣ. U ma akka teḥwaǧeḍ, seqsi-d ar ɣur-neɣ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, akken i qqaren, mkul ma mɛawnen yemdanen, tettɛelli-d ṛṛeḥma fell-awen. Akka, akka. Ad d-ifk Rebbi lxir a ṭṭbib. Jemɛeɣ-ken-id bac ad waliɣ d acu i ixuṣṣen. Ad k-ibarek Rebbi a ɛemmi Muḥ. Taswiɛt-agi, lḥemdullah, ulac akk d acu i ɣ-ixuṣṣen. Akked Samir, ur nesɛi d acu ara ɣ-ixaṣṣen. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli l'hôtel-agi yeskecem-d lfayda tameqqrant, Allah ibarek. Allah ibarek. U axxam-agi s yis-wen i ibedd, yak akka? Ihi, xemmeɣ ad ken-d-fkeɣ nnṣib si lfayda, ncallah, ma yebɣa Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Axxam, yak. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad k-ibarek Rebbi a ɛemmi Muḥ. Wa k-d-yernu Rebbi di lxir-is. Awal yelhan ǧǧan-t-id imezwura. Axeddam d win i yessexdamen iman-is. Ma d amɛellem d win i yesqadren iman-is. Bɣiɣ ad ken-d-iniɣ kan belli wagi d lḥeqq-nwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ɛemmi Muḥ. Ad k-ibarek Rebbi. Ula d nekkni ad nexdem yakk lwaǧeb-nneɣ i wakken ad k-nessefreḥ am wakka i ɣ-tessefreḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ihi tanemmirt, ihi ruḥet ɣer lxedma-nwen. Ad ken-iɛawen Rebbi, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ɛemmi Muḥ. Ǧǧiɣ-k lehna. Ad tebqeḍ ɛla xir. Mačči dagi axir? Berra yelha a Salima. Ar dagi ḥemmleɣ ad d-aseɣ ad kkseɣ lxiq yernu d tasmuḍi. Ini-d. Zeɛma d tasmuḍi, la tranquillité i kem-id-yewwin ar dagi? Imi akka, qqim weḥd-k. Ala, ya. Teẓriḍ ḥemmleɣ kan ad kem-sserfuɣ. Aqsa seqsaɣ yid-m. Ur iyi-tḥemmleḍ ara. Ah, dɣa ma tkerseḍ akken tanyirt. Acḥal yettnerni sser-nni. Nniɣ-ak keččini, ulac wi k-izemren, d aderwic. Ula d kemmini d taderwict, kif kif-nneɣ. Ɛyiɣ deg ibeddi, cadin ad neqqim. Neqqim. Ḥku-yi-d une blague. Yernu tin yesseḍsayen. Ur textareḍ ara. Les blagues-nni ssneɣ akk ttuɣ-tent. Ass-nni iḍelli win iformaten allaɣ-iw. Ttxil-k a Samir, ḥku-yi-d une blague. Ad m-d-fkeɣ yiwet temseɛreqt, lukan ad tt-id-tafeḍ s. Ala, ur ḥmileɣ ara timseɛraq. Timseɛraq-nni akk i d-tḥekkuḍ ur shilent ara. I takka m-d-fkeɣ teshel, ẓriɣ ad tt-id-tafeḍ. Ttxil-k a Samir, ḥku-yi-d une blague parce que bɣiɣ ad ḍseɣ. Bɣiɣ ad ḍseɣ. Ad m-d-ḥkuɣ la blague-nni n rebɛa ifekrunen i iruḥen ɣer Fransa ɣef uḍar. Llan rebɛa ifekrunen. Msefhamen ad ruḥen ɣer Fransa ɣef uḍar. Ihi uqbel akken ad bdun tikli, uɣen taqerɛet n le jus. Nnan-as tagi ad tt-nsew deg ubrid. Bdan tikli. Leḥḥun, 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 leḥḥun. Qqimen 3 snin. Wwḍen ad ttneṣfa n ubrid, inṭeq-d yiwen. Ini-asen ttuɣ apaspuṛ-inu, ilaq ad ruḥeɣ ad t-id-awiɣ. Nnan-as amek ara nexdem? Tura newweḍ-d ad ttneṣfa n ubrid. Ini-as ḍebbret iqerray-nwen, ilaq ad yi-terǧum. Nnan-as ruḥ ad k-nerǧu. Ini-as d acu kan, ɣur-wat ad teswem le jus-agi, ǧǧet-iyi lḥeqq-iw. Nnan-as ur tqelliq ara. Ihi yuɣal-d. Ḥesben-as nitni, nnan-as 3 snin ad iruḥ, 3 snin ad d-yuɣal. Ihi 6 snin ur d-iban ara akk lexbar-is. Uysen-t, yuɣal inṭeq-d yiwen. Ini-asen d acu tennam lukan ad nsew lju-agi. Dɣa ineggez-d si deffir ṭṭejra. Ini-as ad teswem. Ini-as ihi lukan iruḥ ur d-iǧǧam ara lḥeqq-i. Ur iruḥ ara. 6 iseggasen, netta yettɛassa-ten ma swan taqaɛet n lju. Ack-itt dagi. Wallah. Teɛǧeb-iyi a Samir. Wellah ad iyi-d-teḥkuḍ yiwet xir tagi. Ala. Acu tenniḍ lukan ad neffeɣ ɣer berra nečč imensi dinna? C'est une bonne idée. Acu akken i tḥemmleḍ ad teččeḍ? Ccwa. Ccwa. Ccwa.